Sei tong, sei tong. Sa sa dan ve he. Sima program. Hello. Hello, hello. Masapen in, hitobang phat pha, phat hoi, nikho pha ipi uva Pathen chu thangvah in um hen lang. Tuni nikho a, the Second Battalion Annual Alumni Association Meet 2025. Motto, Reunite, Release, Rejoice. Sweetest of reunion is the joy of heaven. Date 4 October 2025. Venue, Green Hills Resort. Program chomcha khat bol nanei utin. Hi first session hi ding ahi, first session kichai teng le. Chomcha khat, second session a chu games and sports ana um ding ahi, chomcha khat jong le. Lunglut tah in hung pang cheh ding. Hung khom ipi ho jouse chunga. Tina kahin bol. Tunia kimanchah na diu program chomcha na phongdoh in. Compere host le, kei le sister team kahi khom tai. School anthem hi ibon uva ina sah khom diu ahi. School anthem ina sah khom diu ahin tin. Aban teng le program dedication, phat patna taona mang ding chu. Program a chun Madam Neikim akitin, founder nu kitin, hivanga, aman hung kipatdoh diu kona taona ngai ta jeh chu, Nu Heme kanu in anei ding ahin tin. Ama phat kichai teng le, welcome address from Brother Boylen ana hin tin. Solo Lamneihoi, nungah Lamneihoi ana hin tin. Chua nostalgia session ahi, koi tabang batch wise a houlimna nei nom nom uva. Introduction hihen lang, school kai lai uva na memories na share nom u jongle, chua chu na share nom chan na share diu ahi, chua chu phat long ding, phat long tabang hi ding a, chua chu Phat hung lo soh kei dinga nang na kigot diu ahi. Ban teng le, tunia dinga speech and career guidance chu hile, former principal Sir Jamathang Tuboi. Aman tunia dinga hi eiho a dinga student ho sese dinga hi, career guidance hihen lang aman asei nom chan kiphat lang u hilan sei ding hin tin. Ama phat kichai chai teng le presentation phat ana hin tin. Presentation akichai chai teng le, solo khat ana hi ding hin tin. Solo chu Sister Ningboikim. Ama ana hin tin. Ama phat kichai chai teng le, vote of thanks hi Brother Seineo hin tin. Vote of thanks kichai chai teng le solo khat mama, Mister K Kipgen in solo khat ana sah ding hin tin. Hichu program kichaina hi ding tai. Thanksgiving chu le pa he khu. Hichu first session a dinga program kichaina hi ding hin tin. Tua hi ibon uvin ding u hitin. School anthem. School anthem chu ina sah leu hi a. Hello, hello. Please all be seated. Program ban. Hello, hitin. Hello. Program ban sa tau hitin. Program dedication to Nu M A hin man pan sala le pan te. Chomcha kahung kilamkai na ding le kabol ding ho jouse Pakai. Nangma loupina kachai theina dingin kakipah uva pan kachai tapoi. Nangin tahsa le lhagao in neikitohpi neipanpi ding tia. Tu phat te ho, program te ho, kapat ding bol uva, ka program te ho le keima jouse nakhut a hung kilhan a. Thangvahna nangma hin pe a, tuchang hi ana tapisan man tamtah hung khat doh. Phat chungnung ka Pakai Jesu na min thengtah pan a hepa nakoma kahung tao. Amen. Phat pan a taona chu, imacha lha tauvin. School anthem kisa chu nalung hel a. Amilhi kai ho na kithi ta. Assembly ani sanoiya ulpa le lo na na sa li lai na gel dong mai thei na. Ipi le tuhin, abana cha tauvin, welcome address. Hi Mister Boylen. Hello. Nang ha. First of all, I'd like to thank our Heavenly Father giving us this opportunity to gather here once again. After a few long years, we have been separated in many ways, somewhere Kangpokpi district, somewhere in Churachandpur, somewhere in Moltom area, somewhere, we have been separated in different many districts. And finally, here once again, we have together again by the grace of God. So let's all shout again once again, God is good. Okay, follow my lead. When I say God is good, let's say what? All the time. Okay. God is good. All the time. All the time. God is good. God is good. All the time. Okay. Tua hi, eimi pao kan man ding tai. Masatah in tunia program hung kigonna jouse hi, apatna hihen lang achaina hijongle, ijakai a hi, hiche school neite amasapen in privilege, hitabang phat pha, hitabang chanvo imu theinau hi, amahon school ahin phudoh uva, amahon school ahin bol uva. Bethel Christian English School kiti school a kona hi mi ijat in hung seilut u ahin. Hiche hijeh chun school neite chunga amasapen in kipa thu sei uvin ahi. Aban kit le tunia dinga hi, special guest inei uvin, resource person jong ti thei ahi. Langkhat a kasei dinga chu, keiho chun, keiho jou chan a chu hung pang hita hi jing jongle, former principal. Aman jong hitabang program a dinga hi ngansena ana kinei jingin. Jachat lou hela chu direct a ana kisei jing hin aman jong kisei boi lou hela, hitabang program a hung lhatpi jiuvin jong, ama chunga kipa thu sei jou lou sei uvin. Chukit cha le tunia, hilai mun a hung lhatpi u nu le pa te ahin, chule student kachan khompi jouse. Nangho jal a hiche program lolhing ding ahi jeh in achaina chan pang dingin kati uvin ahi. Ahile hitabang program hung kigon tan hi neokhat background hin sei inge kati. Ajeh chu tamtah in ihet lou diu ahi jeh chun, hitabang program hung kigon na jeh, hitabang program ihin nei lona jeh u hi, background hi struggle dan akigon hon ahi, hichu neokhat kahin share ding, hichu tin kei program hung kichai ding ahi. Hitabang reunion hung kigon na jeh hi, kum seh tabang a hi, kum ni kum thum hung kichepi tan. Ahinla kum dang a chu hitabang a hi ana kigong lou ahi. Hitabang a hi special a ana kigong lou. Formal mai mai a picnic tabang style ma ana kigong ahi. Hinla tukum hi, keiho batch tangin kate, 2018 batch ho hin kahin gel khom uva. Eiho school a kona hi igel a hile Bethel Christian English School committee chan hung kikai vang a hi student ijat hung kisep ta. Student tamtah hung kisep ta ahivang a government service mu jou talou ahilou le. Hitia chu ama thah tamtah um ahi ta. Hiche ahi jeh a chu tukum hi regional nei mai nei louva, career guidance toh nei tha ding tia hi program kahin gon u ahin. Hiche na dinga hi, nangho jong phatah a ajo teng le, principal pan thu hin la teng phatah a na kingai diu. Ajeh chu tu khang a nangho keiho kiti louva i senior ho a pat a hin vet na le tuni gei a hi government job hin mu hi het khel louva hile mi ni seh seh um nalai in na. Khat chu hile, senior Seijang a um Thangnunlen ahi ten, aban le, keiho batch a kona Benjo ahi ten. Amani seh seh hi government job nei nalai hi. Bethel School a hiti chan hung kibol vang a student mi ijat hung kisep doh vang a government service nei hi ama teni bou nalai in kahet khel louva hile. Hiche ho ahi jeh a chu hitabang career guidance toh get together nei khom ding tah hung kigon ahi. Asun ajan a hung kiboipi ahi. Asun ajan a hung kiboipi na jong hi, tuni a thil kigong jouse hi, ijakai hi, het ma bang uva hi, Gandhi luchang in vaipo ahi ta jin. Gandhi luchang akingaichat dungjui a hi, ajo le, guest hon chuna bana, a batch dungjui a hi, amount hung kidong ahi, hichu chu ajo le, apilou lai um a jong le, na submit soh kei diu. Ajeh chu nikum a jong hitabang program kigon in, due kilha ahi, thingthing a sei dinga chu. Apilou atam jeh chun due kilha ahin, hiche a chu, tukum hi, hichu, nalou teitei dinga chu, welcome address jong le, ajo le seina ding phat umlou ding phat a chu, ken tua kahin sei jing ahi. Tuni program a hung hung jouse hin, atah le, adehset a tuni a ding a cameraman a hin pan u. Ngaichilou Media, ama chunga jong kipa thu sei uvin. Ajo teng le photo session jong nei diu, football jong kichep diu, trophy jong kidop diu. Tah le kichai teng le, bu neh khomna jong nei diu hijeh chun, achaina gei lum khom dingin kahin tem e. BCS, long live, kakipah. Thank you, Brother Boylen, for a wonderful speech. Aman asei chu hethem soh kei diu katahsan na. Ahung kibol ta di, an neh khom ding le, kichim di seh seh hung lou chu. Tua principal pan phat ahin la teng le phatea ana ngai diu. Aman sei chu ipi ham ti jong hi, phatchomna neokhat bei nei na diu a kigon ahi ti chu ihet diu a kahin tin hin tin. So let's proceed to the next item. Now, solo from our sister Lamneihoi from 2020 batch. Tua hi phat long ana hong ute, koi tabang. Nute pate lang hihen lang, student langa kon hihen le, seinom nei. Kipa thu seina, phat hihen lang. Chapang ho tilkhouna thu hihen le. Seinom na ho dingin phat kihong e. Amen. Tuni kho a, chulai mun a kikhop thei jiuvin amasapen in Pa Pathen thangvahna ipeuvin. Chuteng le, ahin gongtu, tunia dinga lamkai ho, ahin gong ho jouse chunga jong kipa thu isei kit uvin ahi. Athum channa, Ngailutna hung kalsong ho, chapang ho jouse jong, nangho jal in jong kipa thu isei uvin ahi. Tuni hi, Sang ho hi, ahoi, pu teu ko hi, ra thei lou diu. Thu sei ding tamtah um in, hijongle, i kichim man lou diu jeh chun, themcha khat kan sei nom in. Tunia laiya nahung u hi, nikho tha leu leu a, ngailutna neitah a nahung u hi in. Hia chu, ajo teng le, na principal pa uvin, speech anei teng le, phatecha na ngai diu. Chang khat chang ni, tamtah hi hijongle, chang khat chang ni hi nangho in, tunia dinga, in na lhut diu, hiche chu nangho in, na hin ko uva na chepi diu. Hichu kahin ti uvin, tulai hi khantou dungjuiyin gal le tol ahi in. Chapang ho koma kasei nom chu ahile, mi lolhing ho hin thu asei le min ngai thei jin, keiho hin thu kasei uva ahile, angai hah e. Hia chu tuni khoa hi speech seipi got uva kada ahin ahinla, ngailutna jal a chomkhat kaga sei nom in, chang khat chang ni. Tulai 21st century khang a hi, hatah a simlai hon jong ibol thei sun uva, struggle ibol diu. Thil tamtah bol sanga hi, thil khat le ni ilunglutna pa chu, ha bol a bol a, golhing ding ti pa hi tuni khoa in kasei doh nom in. Thil tamtah nabol a, nalolhin lou ding sanga chun, subject hihen lang, skill development lang hihen lang chuteng le, education a gasei dingin, honours a ipi nalah ham, ahilouleh ipi chu nathanom ham, iti pa hi iha focus diuvin kadei in ahi. Thil tamtah ibol ahile, abon a lolhin lou ding chu ihesa ahin. Thil hi itup ngal ngal a le, khat le ni kicheh sel in tum u hitin. Hichea chun lolhinna nei u hitin, khulung teng le, ji le cha inei teng le, inchen louchen semna inei uva le, hiche chu aga hung hi ding ahin. Hia chun tuni nikhoa naote ho hung kalsong ho jouse in, thu hi kimo seisei lou ahin, akisei ho jouse hi nangho in phatchomna ahi tina dinga hi asan ji nathip diu, chuteng le kihambol ji, chuteng le pottho gunchu ho hin mi alolhinsah ahi a hi nangho jong gal le tol hijongle, hiche laiya ihung kikhop khom ho hi thil mantam tah ahin, jildoh khat le ni beh nanei teitei diu chu kadei a tuni nikhoa. Seithem lou tah hijongle, chomcha kahung houlimna chan chu kante. Adang jong, nung lai va le kiphat lam le lam ding bo jing jo. Hello, hello. Kei le 2020 batch hi kei tan. La in kithapi kei la kal sah thei lou. 2020 batch hi kei tan. Nei het diu va chu 2020 batch hi aji nei hat loi chu ahi. Hijongle, kei jong hin genthei ta, tuin ka tin sung miten. Hitobang hi mi jousen amo mu lou ahi ti chun jou jingkah a kona chun, jou lang a kona kahin dal nalai insung miten. School neite ni pon khat beh ana silpin ti jeh a chu kei jong kahung ahin, jongle tu hi madam nu hung hen lang pon khat beh ga silpin nge tia chu hung ding kahi. Hung ding doh madam. Ka bel kisa koi koi. Kei pha i chan che tante. Sei ding jachat a sum a kithopi nom um jongle, kho hi o, ko lai kija to thei o hi. Kei sa jong. Adang phat mang nom lou ta. Hom lum phat na la thau. Nangho batch a na camping lai a sei ding hou di cho. Ana di ko tawa jo la la phat camping. Le tun phat la ban cha lou tin, tunia solo first, amasapen a solo i sapi diu. Sister Lamneihoi from 2020 batch. Pakai vahchoina la, Gingthei toh thon sangin, ka lungthim kicholna, ka lhagao kipana, sangin vahchoi lang, tang louvin sangin, lamvai kana hi lai jenga jong, daichom lou nei ngailu. Lamvai kana hi lai jenga jong, daichom lou nei ngailu. Chunglam a banja in, avahchoi la sangin, thim a ung kana hi, eihuhdoh tai Jesu. Sangin vahchoi lang, tang louvin sangin, lamvai kana hi lai jenga jong, daichom lou nei ngailu. Lamvai kana hi lai jenga jong, daichom lou nei ngailu. Eiho thilsem lah a, manlu pen ihiuve, kipah le thanom in, vahchoi jing jing ute. Sangin vahchoi lang, tang louvin sangin, lamvai kana hi lai jenga jong, daichom lou nei ngailu. Lamvai kana hi lai jenga jong, daichom lou nei ngailu. Sangin vahchoi lang, tang louvin sangin, lamvai kana hi lai jenga jong, daichom lou nei ngailu. Lamvai kana hi lai jenga jong, daichom lou nei ngailu. Hello, hello. Thanks, Sister Lamneihoi from 2020 batch for your melodious song. Now let's proceed to the next program, next item. Now will be speech and career guidance from Sir Jangmeithang Tuboi. Sir pa hi, ka ga ti ma chu kiphat lam ahin na. Kei student ban jao talou ti a, atam lou hi nang student hi hung khanlet gam phat uva, amelu na hi a, na seinom chan in sei in lang, chapang ho phatchomna dinga nangin phan tina ti, ti chu kiphat lam lou hi la nang sei ding in kahin ti me. Tun na phat lang kilo talou kipa ni. Pau lam jeng bol tin na. Ti ha, ka thi hi bela thu kisei chu ka ja thi nung thei be se hi. Ka phong jeng jeng. Pathen lungset nei chang jeng. Gal le tol hi jong le, hitabanga lai, school chu mun chom ka hita jong le, hilai a school chapang sese hung ti uva le school tabang mama hin na. Hiti kisukhom u hi. Hitabanga hi, phat nei u hi an gong ho chunga kipa thu kasei in, chule school neite hi, nu le pa te ho, hung ho jouse chunga kipa thu kahin sei in. Chule chate ho, naote, school chapang ho, simlai ho hin atamjo hi, kavet dan a hi, kei kapan jou a kai ngan tabang in kamu in. Amin u vang khatcha kahe be tapon na. Ase kin min sei cha kan hin adang hi kahe be. Molana ha ne diu ho, alang jam ho. Kimo jam ho kiha hi na. Hichu jong, mun tina oja hung kipan le ti hi, chapang a janga sang khat ti tu ang man a hung kisin hi ahi. Koima kahe jou behseh pon, ama imel a kihe tho hen na. Na mel lou kahe jou, na mel lou kahe na, na mel lou kahe lou jong le. Na ngaise pou tin, sir pan igel kho poi lou a le. Akilisa te jong ti pou tin. Kahet het chu amina kakou hin, kahet lou chu kakou lou hi jeng hin na. Kamo vet tho hin. Tuna hitobanga career guidance tobang tile, kiphalam jong eihon lolhinna imacha kinei pon. Hijongle, lolhinna sangtah kinei hijongle, eia pat a kijilna thei tamtah nom masanga kihi in. Hitobanga chu ikhandon lai ti taute. Tua hi kihenseina hin, service hong abona tang jong ikum val ngan hitan na. Ithan jong tilai banga chu thanopna kinei behseh talou. No, kichep ding ti vang a thanom hi, tua kichep ding tia le imut soh hi na. Ithanom mong mong talou hi. Hia chu thahat lai a hi, ipi ham bol thei chan bol ding ti pa hi, lekha sim hon het ding uva thupi pen kasei in. Ipi ham nabol thei pa, ipi ham nathanopna pa chu nangma nakihet hi in. Kin itobang in sei ding jongle, ichan a thanom ding hi, ichan a thanom tete ding hi ti jongle nabol thei. Nabol thei lou a le, nang dinga chu pohgih pen hi. Kei bang chu kalam thei lou hi, mi khat lam ding hi sei sei jeng henlang le, kalam doh lou hel ding na. Ahivanga chu mi khat lam thanom pa chu, lekha thip lou vanga lam langa kipe a jongle, mi inchen sem jong um hi. Hitobang chu music langa kipe jong mi inchen sem hin. Ahivanga chu mi jouse chu ivet na le, abulpuna chu lekha het pa hi na. Lekha sim kalval a, apoimo ding umpoi. Tua eihon khatvei losam teng uva le, thasetna inei jiuvin. Tun scientist minthang ho tamtah na ka tuna kasei nom chu Thomas Alva Edison kho. Aja kha diu chu na thusim. Ipi asem ham a Thomas Alva Edison in? Electric bulb hi chu na. Electric bulb asem a khu, vel ijat ham. Vel aja, aja vei a khu losam a. Hitobanga khu lolhinna anei a tua hi amin phau hi na. Achu khatvei bol a hi koima lolhing poi. Kei kalolhing poi, khatvei kalolhing poi tia hi kingaiset lou diu hin. Class 10 fail jong in maithei u, ala kum kile thahpi diu, 12 fail va jong thahpi kit diu. Service jong chu avel vel a try ding. Phat nei toh ka try thei na. Keiho kana thip lou vang uva chu keiho lekha sim lai chu kiti le. Hitobanga hi tulai banga hi, itilkhou thei ding jong mi umlou. China sim a le, chana thanom a le, chilang la che ding ti jong umlou hi. Blind a ti chu lekha hung kisim. Achai chaina hi, in hetdoh le, i lekha sim jouse BSc hung kichai ta na. Isim chai langa hi, ithanopna chu hung kihet ta ni. Ahivang tulai hi mi lekha them atam tan. Ilhang ho chu ihet diu hin, lekha them kiti le. Lekha lang hi ivat lheh uvin, khantouna jong ivat uvin, eiho lhang lang khu. Lekha kithem hi mi lhang mong mong khu. Jongle langa hung lhun teng le, mun chom a chedoh teng le. Ipi ti ding ham, khantouna hung kimudoh me. Ahivanga chu lekha ithem uve katina ahipon, kihil dan ahoi mo katina ahipon na. Khulanga kihil bama la kihil tho hin hijongle, miching a them tamna chu. Iti ham, non, khonunga dinga, ipi nakibol nom ham ti chu nadoh le, mi doh thei tun thei mi ngai hi. Eiho lhanga khu, keiho phat lai chu tobang chu um behseh lou. Umdan chu engineering ho nakithanom, ahivanga chu iti bol a le engineering kilut dem kihelou. Ala chu 11, 12 a science kimol a, BSc science kimol a la kimol sim sim jeng hin. Chai chaina chu, keima tu dan khat kasei leng. Sepai a kahung kive in ASI ho na. Written ho chu ka through through jeng hi. Written chu khatcha ka fail nom poi. Ahivang lhei kiti ho, ipi ipi ho ka fail jin na. Ipi jeh ham tile, tua kasei nom chu hile, lolhinna dinga hi tahsa damtheina, eima kiven hat jong ngai e kati nom hi. Hichu tobang in them in nalhoh hat jongle, adam thei lou va le, chu chu lolhinna namu thei. Namu thei lou ding na. Hia chu, hicha pat a chu, keima hinkho pat a chu kaga kitekah hin. Tua hi sepai thanom tah tah maithei u, ahile football pet thanom tah tah maithei u, ipi bol, ibol jouse u chu tahsa damtheina ngai in. Tahsa damtheina dinga chu neh le chah. Tulai chate ho atamjo hi. Lamka sung hi kavet na le class 5, 6 ho jong brown sugar ne um in na. Itobang jong kahepoi. Ahile brown sugar chep ma min, number 4 kikap jong class 8, 9, 10 dimset ahitai. Hichu tobang a hi ikiven doh diu hi kadeisah in. Tulai dinga chu, athupi pen chu tahsa damtheina, ikiven diu, ikiven jou teng uva le, idoi itup kha chu ilolhin thei diu ahi. Itobang lekha them ma lang chat thei hile chun, sepai nadei lou ding, imacha nahi ding dei lou ding. Tua kaga sei nom chu, mi kibang pouvin, mi len i um uvin, aneo i um uvin, sepai a fit lou jong chu, umdan chu, thil tamtah bol thei um e na. Doctor line a iche uva le, doctor line a chu ipi ti bol diu ham. 11, 12 langa science, arts, science ho hoitah bol ding, physics, chemistry, bio thip ngai, aumdan chu engineering ngai lut nom a le, physics, chemistry, maths ho thip ngai ti um na. Hitabang chu abibi a line line um hi. Ahile oja sim nom a le line pass ho hoitah chepi ding. Itahsa lhin lou a jongle, ile hena sana le, government oja ho, government oja kati chu tua lecturer ho beh na, higher secondary kahipoi, college kahipoi, professor ho beh tup ngai hi. Hichu tabang bol dinga chu, oja kasei banga tahsa damtheina pa hi kiha bol diu, ti hi kadeisah in. Tua kasei ho chu, oja professor ho hi nom a le chan lekha sim ding ham, BA sim ding, MA chai ding, aumna chu NET through ding, NET through phat le JRF form namu diu, research nabol diu. Alolhin teng uva le professor, Churachandpur College a tabang college tah kitaute, BA simna ho a hung lut thei diu. Ahile alou chu le gazetted officer hiu na. Ahile koima le avet lal lou. Hichu tabang hi hi. Ilhangva gazetted officer khu Sir Ginneo bou khu hi lai. Ama khu le keiho oja ni hi na, Sir Ginneo Thanglong a pa khu. Ama bou khu Keithelmanbi lhang a dinga gazetted officer inei u hi. Hichu tabang a gazetted officer jong itup diu. Kei kaneuvin ahilou le kahi tin kalhing le le ti bou tin. Ithipna line pau chu ipi ham. Nang nathipna line le kihen hin kin kahepoi. Hia chu engineering na science na nathip nom ham thil khat, athah khat napohdoh nom ham, ipi nabol nom ham ti pa chu. Eimani kihet soh kei u hi. Hichu hina dinga chu eima ikihambol diu. Ahithei chan a lekha sim vang hi. Pontho tah lekha sim diu hi kadeisah in. Nikhat na lhom pen a pung 5, pung 6 beh hi lekha sim nanei u hitin. Tua, Lamka sunga competitive exam a tou ahi ve tau, ichan gei lekha asim uva, ichan gei kigotna nei uvam. Mi asun ajan a lekha asim a, ahivanga lolhinna mu jou lou hi. Thil dang jouse toh kop ding, ahivanga lolhinna mu ding ti chu eiho dinga hahsa hi na. Insung jong hahsa chu hinante hijongle, ilolhinna dinga chu itup pa chu ngolpi lou ahi, buipi ngai hi. Hichu ibol jou uva le bou lolhinna kinei ding ahin. Hia chun, lekha sim hon, aphat sin lekha sim, sim, sim jing u hitin. Exam kon le pung 5 pung 6 nasim pa chu exam kon le pung 7, 10 beh sim uvin lang. Hiti chun nalekha sim dan chu kalsah leu chun. Tua IAS, IPS amu koi bana le. Atamjo na, a story ho, aseina uva khu. Phone ho, phone a pat a hi kum ijat ham khat kikang se uva cha chu lekhabu nikhat le pung 10, 12 asim uva. Hitia IAS, IPS hung soh thei u hi. Hia chu tua hi, eiho dinga, ikipalna len peh tau chu mobile phone jong hi hin la. Ajah dan jong them u hitin, lekha simna aching hon ajah a le, min dohna nei hin. Eihon itamjon ijah u hi, hinkho setna eilou uva le, ilungtup pau hi, atinga ipansah uvin. Hia chu ajah dan chu them u hitin, chua pat a chun hetna chihna tamtah kilahdoh thei ahi. Hia chu lekha hoitah sim ding pa hi, kadeisah pen in, chuti le, ijou a kasei banga, chomcha bou kasei ding hin, ajou le kichep thotho diu hin. Lekha sim hi hoitah in poimo sah utin, chuti le, tahsa damtheina, chuti hin, hoitah in bol u hitin. Aja Bible hung ivet na le, hoitah Bible a jong khu han hansan ding, hop tamtah kisei in, chuang khat a sim Bible hung isim ji diu deisah ahi. Bible chang tamtah kaga sei nom chu hile. Alai a, Joshua bung 1 chang 9 na. Joshua chapter 1 verse 9 chu, "Be strong and courageous," ati chu. "Do not be afraid, do not be discouraged. For the Lord your God will be with you wherever you go," ati na. Chu, lungneona nei pou tin, lekha sim man sim u tin, ka inchen hahsa e, kiti khatin kigel se pou tin, ha sim in sim u te. Itup tenga le Pathen in lampi sempi diu, lolhinna in. Lolhinna inei diu ahi ti chu, tunia chomcha kahoulimna kaga sei nom hin tin. Hitabanga chu kadeisah in, kasei khel jong mai thei hin na. Hia chu school chapang tabang ngan hi, khangthah ngan hiuvin, lekha sim lai ngan hiuvin. Kihambol u tin, lolhinna nei u tin, nangho nalolhin teng uva le, nahung selet nau school te min phau ding, naoja ho jong min phau ding ahin na. Hitabanga chu ibon uva imin phau soh kei diu ahi. Hia chu nangho nakihambol diu, lekha sim un, sim a sim u te ti chu, avel a, school chapang ho, student ho kaga tilkhouna le, chomcha khat, kahoulimna hin tin. Hitabang chu hitabang line a, hitabang ngai am, hitabang ngai am ti ho chu kisei le sao tah lut ding ahi a chu. Chomcha, keiman kadeisah a point a kahin kilahdoh a. Hiche chu kan sei in tin, mi a sei khel ma le. Pathen min in kingaidam in tun keiman phat chomcha kan lah chu. Chan chu dan te ka kipah e. Kipa um e. Sir Principal pan, thuman lu, ti ta te. Inspirational words phatah, ihilna thei tah tampi eisei peh uvin na. Abona chu jui ding vang kiti poi, hibanga eihon ipi kijui le pha ding ham, ipi pen i kila le pha ding ham ti chu nangma hon nana ki decide diu tai a. Keima ona, keima kona neocha khat sei leng. Thil dang dang toh thupi nan hija, eiho student ho dinga hi athupi pen na ken kagel chu hile. Teacher, i teacher te hi respect pe jing ding. Ji kinei henlang, cha kinei henlang, tu kinei teng le na. Na teacher te ho, ibon uva di ho che. Na teacher te ho, nana hil ho, nangho dinga na lampi vah, nana pi ho. Amaho hi, na mu nau henlang, na um nau henlang, na um na che uva. Jachat hitau, jachat helin, phasen, wish uvin lang. Amaho, ajeh chu amaho hi, teacher hi, ihil kung te ho hi, eiman i respect a le, phattheina chu, eia mama hi ti chu. Ibon uva ihet cheh diuva chu keiman. Chuchu kahin sei be hin tin, kipa um in sir pa jong. Gel sang a hoi jo pha jo in, nei tilkhou uvin, nangma, nang jong na chungchang kipa thu kahin sei uvin, Pathen in aboh tahen ti chu kahin sei hin tin, tun phat aban cha lou hin tin, kai solo khat ana hi ding hin tin, solo from Sister Ningboikim, 2021. 2021 batch. Phat nang kilo tale. School bag in hand. Pila chu kan sah le, he thim bang ka thim pon kan sah khela jong le, ni ke thim ding he. Thank you, sister, for your melodious song. That was perfect song for this occasion. Tua la sa chu tuni ho tabanga dinga hi sem mong mong hin. Them lheh jengin, mabana jong Pathen in phattheina boh tahen. Tuhin phat aban chalu hitin presentation, chi presentation phat kichai chai teng le Madam Founder na phat. Once again, God is good. All the time. God is good. Program kipatna pan in mapui uvin. Tua hi achaina lang hi ding hite. Sa lheh jongle, nato ham ham diu hintin. Tunia hi, hiche presentation phat hi. Program hung kigon a pat a chun kigong ahin. Hitabang program ho hi, career guidance chan hi jongle, hitabang resource type man kikou ahin. Hiche tabang hi midang in abol teng le chun, sum le pai hin, thilpeh jat jat ahin, manlu tah tah ape jiuve. Ajeh jongle tunia hi, ngailut jal. Mi jouse ngailut jal ahi mai. Ngailut jal ahi tunin jong, Bethel Christian English School student jousen ka ngailut nau vetsahna tunia hi, principal pa, sir pa hi presentation neocha khat ngailut thilpeh kahin bol diu ahin, hiche chu, nungah nan choi uvin lang. Hiche presentation thucheng hi, Gollhang, Kamgol in in sumdoh peh uvin tin, aban le, madam nu in hiche in pehdoh peh u le, ti chu kan hesah e. In semdoh inge. Award for appreciation. With deepest gratitude for your significant contribution and willingness to share your knowledge at the second BCES Alumni Association 2025, Sir Jamenthang Tuboi, on 4th of October 2025. Thank you for being an inspirational to us. Date 4 October 2025 by Bethel Christian English School students. Chuchu hin hilai thucheng kisim chu, nahet lou le Google a nakihol uvin lang. Tuin madam nu hung ding intin principal pa langa hung kisan peh kate. Ka bang ko le. Kipa umin. Tunia hi, batch wise a khatvei koi koi hung um ti chan a ding u tin na. Amasapen in, 2017 batch koi koi hung um. 2017 batch. 2017 a class 10 ana sim ho. Hung ding tau. Langa, langa, langa. Langa, langa. Langa, langa, hung tau, langa hi. Na junior ho namu nom ding ka tahsan in. Tunia dinga hi, ama teni hi, eiho lah a dinga hi, senior pen ahi tauve. Ama teni hi, hi senior ga tiu te. Hi senior. Okay. Ama teni mi khat a jang ngan tu de he. Jing un le. Jing un le. Ko biang te le. Amaho sanga senior Longchomin, eihon, Bethel Christian English School a nakai jousen ihet u YouTube. Chomesang pa ho amaho jong khu, amaho jong student ana hiuve na. Atah le Madam Chongboi ho amaho jong student ana hiuve. Hijongle amaho chu ana dindoh sah tau tin amaho chu, 90s khang ana ti tau te. Amaho chu ana lui jep tan. Hijongle, tunia dinga batch lah a oldest tiu te senior pen chu 2017 a ho chu ahin. Aban le 2018 batch, sese hung u le. 2018. 2018 batch hi, pasal katam uvin, numei le pasal kitoh chat chat kahi uvin. Ahivang numei jouse aji nei tauvin. Tunia hi aji nei lah a jong khat ahung e. Madam Joyce ti di ahitai. Keiho hi le 10 chan kahi uvin hinla, school a 10 ana chai jou talouva, keiho batch khat kana hi khompi ho chu, Lhingneichong le Kimneo ahin, ama teni jong hung le, ante. Thenmoi jong hin nalai na. Thenmoi talou ham. Oh. Ama junior hin na. Hung, hung, hung. Where is Lhingneichong? Umlou le, achi tu dan te. Cameraman pa, umlou ni kya lo. Tunia hitabang program gon thei nau hi, kisei phat na le hi len. Kisei pha jong le ipi na sei thei ding ahi diu ham na. Keihon kahin gol jal uva umdoh thei ti chu kahin sei. Okay, high senior khat iti ule. High senior. Ule. Abanin 2019. 2019 a class 10 in sim ho. Koi koi hiu am? Chonggoumang, Thanglenmang. And who are they? Am nei va. Um vale. No ya jene koi koi no muta. In no hoi. Hung vale. Ajene hi. Um so so ding ka tahsan hi jong le. Ahung kham kham hung vale. Where is Miss Mary? Huh? Thenumoi, Thenumoi. Thenumoi bang le, Bethel a class 10 na sai poi jong le, amaho batch khat na ni na. Come on, come on. Hung lou ding. Ale ta ta. Akap ta. Akap ta, lim ngai kap le. Okay. Junior hon, high junior ti diu, senior hon, high senior ti diu. Oh, one, two, three. High junior. Okay, okay. 2020. 20 a koi koi hung am, hung vo le. 2020 batch. Pasal um lou ha. Ding tao mo. Tao la la. Hiche anunga banner dang kitoh na kikap hi diu chu mo. Hitabang program hi hung kimo gon lou mai thei ta, hiche a chu. Acha, acha. Tangpa sim jong tuna hi upa sim mai ta jong. Okay. Junior hon, high junior ti diu, senior hon, high senior. Where is the team? Come on, team. Hung ta, hung ta. Hitabang program in na vel mu lou mai thei ta jong. Chia hi, kisukhom hi aha, aha hin. Best wise a lim kikap hi, apoi, apoi mo hi o. Nikho khat teng le, na chate, na tute khang le. Okay, okay. High senior, high junior, ticket no tele, one, two, three. High junior. Okay, okay. Abanin 2021. 21, 21, 21 batch ho. Pasal nom lou na no. Kumi sang bo ha. Yes, okay. Mi thum bou na. Okay, high senior, high senior na tiu te. One, two, three. Okay, okay. Bala 22. 22, third division batch ho ha. Hello ha. Ha? Hung tao ngo. Bethel Christian English School ana sim la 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 mo na sa pe ne. Third division batch ho hung ta ta. Mo hoi na history u ton jo. Mo le hat pen jong mo ho. Bu ne hat pen jong mo ho. I thum bou ka dei. Tunia amo hi, mipi kichai lang le bu ne diu hi o. Aye chu, yo, masanga ne nge nge le ne chai diu ahi te. Ana mel chu vo le. Vo le. 2023. 2023 a class 10 a sim ho. Lo, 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 lo. Ajo lang le batch wise a lim kikap nam ta lou di hi o. Okay. Let's say high junior, high senior. One, two, three. Okay. Aban, aban, 2024 batch. Hung vo le, hung vo le, acha. Saruk bhai ho ya. Saruk bhai. Come on. Adang ho hi, het khel lou le, adang ho hi, atam jo hi. Adang a kon hi tan tin. Hung ta, hung ta, hung ta. Come on, come on. Na minu jong ka he gam te. No, si tam pen te ba. Tuni program hi nangho jal a lolhing ti dan ahi o. Nangho jal a hi mi tam chom ahi. Okay, okay. Ama hi junior pen ahi tauve, let's say hi junior, one, two, three. Hi junior. Okay, okay, che wala, che wala. Adang ho chu, ajo lang le photo session lang le ni kila ding ahitan. That's why sa photo session um talou ding ahi. Ajeh chu phat ni pama ahitan. Hiche a chu, tua chu hung kila doh u hin. Atah le, ajo a principal pa hin seina bana, atah le senior Kangol in seitan. Ken point khat point ni kan hon be nom in. Tu tari a dinga hi kei jong SSC preparation kache lai ta hin. SSC preparation kache kihilou, banking line preparation kache lai ta hin. Keiman kahin to, keiman kahin boipi jong hi, helou ho dinga hi khamset ahitai. Hijeng jongle tuni gei a hi, kakigoppi junior ho hi kaseipeh jingin. Naboina um le, neihin contact uva ahile kei jong kajo chan a kahin panpi diu nahi. Ajeh chu tulai hi ingai ngailu bou kihel ahitai. Mi jouse hi knowledge jong kishare nom talou. Hiche khang ahi phat na chu, koi jouse hi kihil nom ji lou ahitai. Hiche hina bana chu, tu khang a hi government job mu ding hi abei abei ahitai. Jouse louva. Government job hi a branch a tam a tam. En het masanga chu, tekah banga chu, ineo lai a chu, hichan a kana neo ding kana kihet lou pi. Ahivanga sepai kana thanop chu. Sepai kana thanop chu, ipi bol le sepai na kiham na kihet lou chu la na. Tunia hi, Agniveer hi, ahilou le CRPF, Assam Regiment, Assam Rifle, kahepoi. Hiche jouse u, ipi bol a le na kipang ham na kihet lou chu. Tua hi ana kihet phat na, alhangpi a tamjo SSC noiya ngen ahin na. SSC noiya khu, Assam Rifle ahin, Assam Regiment ahin, CRPF ahin, branch dimset a um chu. Hiche kihilouva, bank langa jong najih nom ahile clerk umin, 10+2 a jong aumin, 10 certificate a jong service jih thei tamtah umin, hiche tabang chu nahet nom uva ahile, neihin contact uva ahile, kajo kham kham uva, kahet chan chan uva kahin hil thei u ahi ti chu last advice kahin bol ahi, kakipah e. Phat akichai tabang ahitai na. Paumin presentation le batch wise introduction, photo session tabang khat hung chini chai tauvin. Tua hi, Madam Founder nun phat hung kilah ding tante. Pathen thangvahna iti masauvin, olim lou dan kati le, kalung ama bol khat kanei chu in. Tuni nikho hi, mi tamtah in, katabang khat jong nom a mu thei lou, tamtah in, Pathen lungsetna chang uvin lai muna, kisukhom, kiti nikhat a kimu to, a kisukhom kiti jong hi, aman aman tah in, kafang ho, jat ho, ho, galin tuni in, lai muna, ikimuto thei in, gal to in mun tina ikigel thei in mun tina, hitabang phat te ho hi, manglo jam a gel ai ka tua tuni a, ikimuto ho hi man tam, tuni nikho in, jouse chu kagel le, jouse chu, kasana in, school anthem te ho nahin sah uva le, kajong chu, kakiting lou poi. School ho hi langa hin lamka langa na um uvin, school jong, mun tina, nakai uvin hiti chun nakhosah uvin. Ama jouse hi, nagel, amun a kimu hi, amun a mu te ho, school te ho. Masang lai na ho um lai le, amun kai lai chun, gel jong, agel jong, amun na jong le, lung a le la jong le na ho a kimu a jong le, ilunggel anom pon, ilung a le. Tuni nikho a ila kisuto kit ama hile, ilung a hin. Ima jouse hi, igel, akigel da in, ilung a hin akinam in. Lhaset le, alou le, lunghan a kitho in. Jong le, kihet thei in, tuni nikho in, kachan dinga lom lou, kipa thilpeh, thupi tah, Thangminsem le, insung mite a konin jong kipa thilpeh, eikipeh in, Amaho chunga jong kipana seijou lou kahin phongin, chule tuni nikho in, ningkum a pat na nahin bol ahin ka dong a, kei ningkum a chun kana jao pon, thil kiti chu kisukhom, kisuto a, hitabang program te ho ga man chu imacha se man pon, hijongle phat kit kit tin jongle, nahin bol uva ahile, kei tuni nikho a chate naote ho koma kati na nom pen tah u chu, i thilbol jouse u hi phatchomna ding le, ahilou le, khantouna ding ahi, thil jouse hi nabol diuvin kahin tem nom uvin. Mihem i kisuhto teng le, ase thei jong tampi um, minsetna thei jong tampi um ahi, hiti a chu, nabol ho, natoh ho, nasei ho, i jouse hi, khonung chan gei a dinga, school a dinga, minphatna le machalna hithei dia, lunggel nahin nei soh kei dingin kahin tem nom uvin. Chule school min a kiloikhom a thilbol ahi jeh uvin, school minsetna thei ahilou le, school na tuni nikho a hin i kisuhkhomna ho le i thilbolna ho a hi, ijat a hi school min ahin. Hiti a chu school min phatna ding le machalna dinga hi nahon jong lunggel nahin nei uva. Tua mun tina school kai nahi tauvin, college kai lou, ahilou le high school kai lou, hiti a chu mun tina kithei cheh ahi tauvin. Na school kaina uva jong oja te ho, ahilou le na sanga len ho, ijakai a hi umchan ahin. Umchan i thep ma ahile, ima jouse a chu lolhin ahin. Umchan i thep lou ahile, ima jouse i toh i tham i bol le lekhasim jeng a jong lolhin kimu lou ahin. Amasa penpen a umchan khanchan ji na thep ding un, aban ban a chu nahung lolhin to te ding ahi ti chu kahin sei nom in, chule tuni nikho hin mun tina i kithei cheh uvin, i kisukim jou tapouvin, hijongle lamka langa um kham kham, hilai mun a nahung kisuhto uva, chule principal pa ahin, chutah le Kochoi ahin, adang dang ahin, tuni a hilai mun a hung kikhom jouse, school ngailutna jal a hilai mun a nahung khom uvin nabonchau chunga kipana thu kahin sei kit in, chule keiho school neite in imacha bol jou jong kanei pouvin, imacha toh jou jong kanei pouvin, hijongle nahon school ngailutna jal a hitobang program te ho, school min nahin pat uva nahin gon ho hi, bana jong nangho jong machal jing uvin lang, poltho jing ti chu kahin sei nom in, phat jong kilou in. Seinom tampi kanei in, sasei them kahipon. Nangho jong le lekha simna uva lolhing uvin lang, machal jing uvin lang, service hoi tahtah, service thupi tahtah hin jihdoh uvin lang ti chu kavailhahna nom u ahi e, kei phat chan chu tante. Tone, konin kipa thuseina hihen lang, telkhouna hijongle, ngaitah chu ini chalha tauvin. Abana hi word of thanks akichaina mong mong hi va dei tai. Word of thanks hi Brother Seineo from 2018 batch hin tin, ama phat kichai chai teng le. K Kipgen, na la ready sa na ikoi lang ban lang phat hi bei bei tai. Hi word of thanks from Brother Seineo from 2018 batch. Ka gel lai le, mi hel kan. Phat hi ache sot nailou, 2018-19 lai ga gel lai. Ache sot nailou vangin, ti ham le. Hel dang um in. Ache sot lai ga gel lai. Sei lai le. Alui tah, lhang tah ho toh hi kilou si. Lhang tah lang le. Lang le. Tuni a reunion program ho toh chungchang a hung la ho jouse, nabonchauvin nilhah pha kahin pe e. Le, patna patna, itaonau Pathen masanga, achaina chan, achaina lang, achaina lang mano keiya, Pathen in damna phat pha eipeh uva, damsel a program ho chai thei a um tah jeh uvin, chung Pathen koma jong kipa thu kahin phong in. Ani chan a, tuni hung kha founder nu hin, atihsan a ama hi phat, boina tampi um jongle phat jousen kei kei a. Ama chunga, ama in lai a eiho chapang chacha thil gon hijongle, gelkhohna nei a ahung pan jin ama chunga kipa thu kahin phong in. Founder pa hung dihsat le nom dihsat kit ding ahi. Ama toh chun memories tamtah um ji hin school kai lai a. Ball pe u te ti le kiche le. Kihou a ahile thil jouse chu yes ye vanga chu. Kitoh lou, itham lou, um ji lou, ama toh chu ano, ano. Achu ama hin lou, hi pha kasa lheh jing hi jong le. Boina khoh tah anei a, tu lou hin tun kihethem to mai u tin. Athum chan a, tuni, eihung tilkhou ho. Eihung tilkhou Sir Chamminthang ahin, former principal pa. Eikai lai vang chun, ana pang pon hi jong le, ji ama ana pang in kahe. Aman vang het pon tin. Ama chunga jong, kipa thu themthu in, thil, thu manlu tamtah eihung seipeh uvin. Mun chom chom a sei hen lang hile, min sum aja aja pi nei te, hon pi dong a kinei poi. Phat lam in ka jing, thusei doh ho jouse chu, ka tia kingai ho ding a, kipa na ka ta hi. Hichu nama chunga kipa thu themthu in. Ali channa a, tuni, me tuitah in honpi, kine ngai lou hi jen tuitah ke pe poi. Tui ding tah in honpi. In honpi mess lang ho. Amaho, lai a um hi jong le, achung cheh uva. Kipa thu kahin phong in, chule program a pan hung la ho jouse, lasa hihen lang, chule thusei ho hihen lang, presentation hin bol ho hihen lang, conductor teni, amani hihen lang hi jong le, program ma pan hung la ho jouse chunga jong. Tuni, 2018-19 batch ho thalheng in ken kipa thu kahin phong e. Hichan chu tante, tuni kipa thu kahin phong e. Amen. Vote of thanks chu, nitah chu Brother Seineo a kon in ngai tauvin. Tun aban cha lou hitin, solo from Mr. K Kipgen, aman aphat hung kila le phante. Mr. K Kipgen. Hello, hello. Aging doh jou hite na. Tuni chu sound system lang jeh hin, themkhat program hi anom jou jep tapon. Aboi lheh jingin. Amasapen in, tabang phat pha ipeuva Pathen in jing, Pathen thangvahna man lang. Nangho jouse jong nikho pha kahin peuve. Kaina lang phat ahi tah jeh in, guitar min jong themkhat khat ga hom u hite. Tuni nikho chu lai mun a hin, kamin nan chonsah uvin, kamin jong chu kan kihai jiji in. Kamin thah pa ahi jeh in na. Min thah kanei jeh in, hiche min a chun, program a hin nan min chonsah uvin. Kakipah in chule, kei jong Bethel a dinga hi, student masa loi kahi. Na, ka classmate ho a tuni khat chang pon, amaho jong thi thalheng a kei kong. Chuchu ka phone nom hin tin. Anju a 2000 ijat batch na tiu ham, simcha ho loi chu. Huggies nang kichen lou khat tu ham na. Amaho loi chu ka vet le. Lungset um thei lheh jiuvin natou nau chu. Ache la ana natou dan ahi. Natom ngai thei uvin. Nangho chunga kipa thu kahin phong kit in. La, tunia artist jong hilou, hiche lai mun a hi lasa a nin koi nau hi. Ajeh khat um ahi. Ajeh chu hin sei leng. Hitabang gal le tol jeh a, i kiloikhom nau hilou le, i themjilna mun te ho, aboi jou nunga, kisuto khom thei talou, hilou le, high school hin sim a, high school hin chai a, mun chom chom a, college hung kai a, kithe cheh gam, nahi tah jeh uvin, hitabang thusim chu kan gel uvin, kan ngaito uvin. La hi, khat kan sem uvin, hiche chu alakai hi, athah beh in kan sem tapouvin, athucheng lou hi, mi lakai a, athucheng kan pe u hi. Hiche jong chu recording kan bol lou man pouvin, tunia hi, athucheng ngai mai mai dinga kan sah ding ahi a. Um lhapi uvin le. High school. Ka geldoh in, ka lungmil in, ahung lang hi. High school sim laiya, genthei ni thona ho, tunin ka geldoh in, lungin amang thei pon. High school sim laiya, Genthei thohna ho, tunin ka geldoh in, lungin amang thei poi. Chuti, chuti, holy, holiday. I lenkhom diu, i lamkhom diu, gol le pai toh kilungtona. Chuti, chuti, holy, holiday. Alen aneo umlou, koima kinoise lou, kilungsetna jing bou, kingailutna jing bou. Alen aneo umlou, koima kinoise lou, kilungsetna jing bou, kingailutna jing bou. Sikul chuti, holy, holiday. December lha ka ngai pen e, gol le pai toh kilungtona. December lha le jong chuti. Datam somai thimna, lai toli lenkhomna, lungin alang ding e, high school i sim lai chu. Datam somai thimna, lai toli lenkhomna, lungin alang ding e, high school i sim lai chu. High school sim lai ka geldoh in, ka lungmil in ahung lang e, houlim theilou, phatchesa ho, ka lungmil a alang ding e. Mangboi le Gogou in, Gogou Jang in. Hitobang tobang kin hi kanei diu ahi ti ahin sei ahin jeh chun, athucheng chu, jan khat kah louva hung kigel a hung kisuto maimai ahi. Hiche hi, adihlou lai ahilou le, ahoilou lai um ahile, ilungthim uva hi ahoina thei lang tah a ina kigeldoh, ina kilah cheh diuva kahin tepna ahin tin, kei phat chan chu dante. Kipa um lheh jing e, Mister K Kipgen. Chuchu original song ahi o, koiman amo sah doh nailou ahi chu. Ama hi writer khat jong ahin, artist khat jong ahin na. Tunia artist hung kikou jouse chu, abon uva hi ahung kipan til til ngen ahiuvin. Phaten nabol natoh lam uva kiha bol, kiha pe uvin lang. Government job sese chu job ahipoi, nabol, nangma professor, nachena nom line ho jouse chu phatea najui diuvin kahin temin, tengle example a jong tunia, media a ikou pau na. Ngaichunlou Media ama jong hi na subscribe soh kei na, ama channel hi. Subscribe bol lou ho chu ajo tengle na, bu naneh lou diu, lim jong kathat lou diu ahi. Na subscribe soh kei diu, Ngaichunlou Films and Media. Chuchu hin tin, program hung kichai tan na. Program hi, phat khat, first session a khum khana khat hi, Pa Hekhup, ama hin neipe diu hin tin, first session a khum khana toh, kichepna ding hihen lang, an nehna ding la, bon bon an kop diu hitai. Te, kakipah uve Pakai, nalungsetna kachang uve, tuni nikho, Jesu mel hoitah toh, nangman neihin lhonpi uva, tuni jong Pakai, program kahin kisem te ho, apatna apatna achai chan geiya, ma neihin pui jeh in namin loupi kathangvah in ahi. Pakai, tun hilai mun a pat a hung kilhadoh jongle, kichep golset te ho kahin nei diu ahin, hiche na jong Pakai nangman in khut le keng kisukhana thei ho ijakai ho toh nangman in neihin ven kit diuvin nahenga kathauvin ahi. Chuteng le Pakai, maban a neh le chah kahin kisem ho jouse jong Pakai nangman in tahsa a oivana le, chuteng le tahsa a damlouna ahi a, nangma geldohna kanei thei bena diuvin kaneh ding te ho jong nangman in phatthei eiboh peh diuvin nahenga kathum in ahi. Ijakai kabolna chung uva Pakai, kasei khel kabol khel te ho neingaidam in, kabol khah ho jouse nangman in phatthei eiboh peh diuvin hatchunna Pakai Jesu min in kataovin ahi. Le first session chu chua chu kichai tan, Tuin sunga um ho jouse hi. Ima va tham pou te o. Bench ho jouse chu ban dop jou tin, aban teng le football a jong team kisuto tin, bench masa kitep tou tou ding hi. Bul ka toh khat le kan. Pasal bul pe nok thum ba kilala. Neta, neta. Ite lo lo te. Chang ke.